Orada tırmanış yapmalı. Hata yap. Neyse bir daha çıkıyor. Hepimiz birlikte gömülebiliriz. İnşallah hesap bakalım. Ne yürüdük ya. Olsa onu öyle mi? Sen niye çıkarttın daha? Zaten bunlar askeri. Giderken alırsın. Yeter. Sopayı. Evet. Bak 300 metre kaldı diyor ya. Kaç? 300 metre. Bunu da alayım. Ben kameraya çekiyorum. Kanaldan izle. Tebrik ediyorum. Çok iyi. Tamam. Ya geçen bir kenarı söyledikten sonra güzel
Su var mı? Olmadı mı? Neydi? Yaz? Ayağın Ha, yok yok. Bu şey zaten özel harekatın nokta. Ha. Yanına o kadar içtin mi? İçtin oradan içtin yani. Ha, iyi olsa. Tamam, ben içiyorum yani. Ha, iyi olsa. Ha, işte atma sigara. Sigara bitmek üzere. İyi olsa. Ben de Adana'dan bu yana. Çok az. Yok. Aslında yok. Akşama kadar içtik ya. Sonra da. Allah'tan çantası getirmezmiş ha. İnsanlar herhalde. Açıp bakmadım şimdi. Orada soyu döküldüğüm zaman göreceğiz. Sanırsa bir havlu sanmıştı. Akıllı tadilat kayıp. Tadilat yanılıyor ama akıllı. Şey gitmiş o. Evet. Ama büyük de bir şey ha. Kötülük bir şey. Olabilir bilemem. Çok olamaz mı? Yok. Yürümüş ya. Evet, şuralar. Hani öyle bir doğa halkası yorumlar. Tamam başlıyor. Adamlar nasıl yapmış? Nasıl yapmış? Nasıl yapmış? Burada şöyle nasıl kalmışlar? Nasıl olmuşlar? Nasıl insanda bunlar zorlanıyor. Allah Allah. Daha güzel. Şey biliyorsun ya. Biliyorsun. Yiyemde rezil etsen. Abi biliyorsun yiyenler var mı? Yani nasıl bir yiyeni görmedim. Ama şeye gidiyorum yoksun var. Asansıra. Yok. Kesin mahvoldu olarak da gidiyorum. Kesin olarak. Yok gidiyor. Deniz yosunundan diş macunu yapıldığını biliyordum ama. Ya yok kaynağı olarak tuhaf tutuyor ama deniz yosunundan. Vejeteryanlar geçiyor. Şimdi buraya geldik. Rektör önüne duruyor. Öyle yaptığını. Dedim hocam, Vali Bey gelseydi dedim, oradan döndü ya, İçki'ye dedim. Gelseydi dedim, buraya karar koyduk. 3 kere çektik, bardık çektik. Niye 3 dedi? Çekemezse, dön sen Şelale'yi görmeye hak etmiyorsun diyecek. Der miydin dedi, derdim dedi.
O zaman ben 8 çekeceğim. Hadi bakayım. Bak şimdi bak gördüm. Şelaleyi gördüm. O zaman Şelale. Şelale. karşıda. Herkes göremiyor aslında. Ha? Evet. Evet. Yani öyle ettik Turgay Uzun'a. İyi yapmışsınız. Hem Ben- o paylaşımlarını görmüşsün seni. Burada çekilmişsin. Ben çekim bari dedi. Geldi 3 kere Evet. çekti. Ben de hiç seslenmedim. Bir de Çektik ne olur. hadi bakalım. Bir. İki. Tamam. Getiren mi yeter? Misafirlere bir şey yok. Evet. Sen bizdensin. Eyvallah. Yani Neşri'de der miydin diyor. Siz sorun der miydin valiye? Ben derdim. Ben protokol benim umurumda olmayan bir insanım ya. Yani kesinlikle aynı fikir. Evet. Sen bilirsen o zaman. Öğretmen. Hoş geldiniz. Şu mu? Hoş. Ha. Gene yapraklarına ver. Değil mi? Hani var ya şu tepkilerle. Kemal Sena. Ay bismillah. Şimdi Osmanlı videoyu alalım. Alıyorum. Çekiyorum. Hepinizi çekiyorum. Bu Tarkan kardeşi. Böyle. Ha. Zeyn nerede Zeyn? Zeyn aşağıda mı kaldı? Gidiyor mu çekesin? Video alıyorum. Ha çekin. Çok kısa bir şey oldu ama. Evet. Ha. Baba. İyi.